Shalom akunzi bande Gospel TV, nizere ko meze neza cyane ndetse mwebwe muwa muri kumwe natwe buri gihe twizera ko mumeze neza cyane. Rero muravuga muti mbega kano kanya turi hehe? Reka maze mubwire ko kuri micro uri kumwe na Ngabire Imana nesha mushaka kumwita Lionel Pablo, ariko nyuma ya kamera turi kumwe na Pasi Matene. Turi rero kuri Eden Resort, ubona ko turi ku mucanga cyane, muravye hasi ubona ko ari ku mucanga, ndetse ko turaraba ibijyanye na Pro Tour qualification, ariko arondera itike yo kuzokina igikombe c'isi kizobera ngaha ku Musenyi iwacu mu gihugu cy'u Burundi mu gisagara cya Bujumbura. Mu cyabaye giheruka cyabaye bereye kuri Petit Bassin, ariko kano kanya ariko barategura ko izobera. Turaza kubereka rero aho bariko barategura nyene hameze, muraza kubona kandi n'impande ya Tanganyika, muraza kwamubona byinshi cyane. Murabona yuko rero abakinyi ko barakina, baba bigeme baba abasore ko barakina bose, ndetse n'amenyeza bagiye kubatandukanya ko arabafasha n'abarbitre bataraza, ariko ko arabafasha kano kanya. Nuko maza kwamubona rero uburyo abakinyi ko baritegura ni bande, bako bitegurira hehe, aho bitegura aho haza kuba hameze gute. Reka tuse n'abatembera gato tuze kuba turaba cameraman adufashe atwereke hepfo nako abigeme bariko barategura inkino. Bari kumwe na Coach Mfasha sanza myerezo umugwi wa Muzinga, nako afisa bigeme babiri bakina mu mugwi wa Muzinga ndetse n'andi bakina mu mugwi wa Estetika, bariko bakina atari bake. Hirya turabona witwa Artire Baziri we, ariko nawe nyene ariko baritegura, urabona ko nta birateteza kwambara ku Musenyi. Naza ko ni ibintu bisaba ko wambaye atakina kimwe wambaye ku birenge cyangwa ugashira ko isoksi. Uravye urabona ko hirya gato ariko barasa n'abahubaka, asa n'abahategura cyane. Amazi nivyo hirya gato ntabwo amazi arakama, ariko urana ko atanyigwenda buke buke na buke buke. Uravye amazi aracyari menshi hirya, ariko gato biboneka ko pembeni bisa nuko amazi ari karagenda. Uravye ruguru urabona ko ariko batangura kubaka, nivyo ko razana imbaho ruguru, ndetse kandi hari amazi ari haruguru nga. Ntibaza ko ushobora kumenya ko bubaka piscine, ariko naza ko nawe n'amazi ushobora kuba bakuye haruguru. Ariko muri usanga uravye haruguru y'abako barakinira, urabona yuko hari umusenyi mwinshi ariko barategura kugira ngo bubake pitete bazogira bariko baza aho bazoshira amatiribine. Ubona ko umukinyi agiye gutora umupira. Neza ko rero ni bimwe mu byo barategura vyiza, kandi ko dufise umusenyi mwiza kuko twabibwiwe na bamwe matonje ino higanwa ca runo rukino rwa beach volley, arimwo witwa Niyongabo Charles, yatubwiye ko uno musenyi wapimiwe mu gihugu caka muri Canada, sanga no umusenyi wa mbere dufise kwisi mwiza ari wo ngaha i Bujumbura. Peut-être turavye efo cameraman atwereka bona ko Tanganyika iri hagufi cyane, sana kina kwitanganyika ukabona ko nivyo umusenyi ushobora kuba ushushe cyane. Kino gihe ko ari imenyereza, ariko bagize gutangura bashobora kuzushiramwo amazi kugira ngo bizoza kuba atagushuha cyane, kubera ko turi muci. Ariko umuntu akavuga ko turi muri sama kubera iki, niyo mpamvu ubona ko amazi ataduze. Rero tuko turabona ko match ya mbere kirahuza bigeme, ni match zabaye kuri uno munsi kuko bari muri Pro Tour Beach Volley qualification, ko arondera abazoserukira igihugu cy'u Burundi mu nkino zobera hano nyene kuri Eden Garden Resort. Ubona ko afise umusenyi mwiza cyane, ndetse n'ikibanza kiragutse. Mwaza kuba mubona ko turaba efo ariyo Tanganyika, mazi ushobora kugenda ukayakoramwo. Turaza kwegera ariya ku mazi, naho dukore ku mazi twumva ingene ibintu bimeze. Ariko se nabegera gato hariya bariko barategura, harimwo witwa Artire Baziri karategura abakinyi. Ubona ko yaba kubigeme baba ku basore ko baritegura cyane. Niyo mpamvu rero umuntu avuga ati amahoro neza, igihe umeze neza. Muriko muritegurira igikombe ca Pro Tour, nako ni igikombe c'isi kunjigira kabiri. Muriko murategura ngaha, ariko hari abana benshi, hari abakinyi benshi. Ubu tubwira gato mu ncamake, ubona amafoto y'abano bantu cyangwa ushitse nga iyo kumva iki muri bino bintu murategura? Ni tournoi ya beach volley yatunganijwe na federation, bakaba bariko baronderamwo abakinyi bazokina muri Pro Tour. Ni tournoi yatunganijwe na Federation de Volleyball de Burundi. Hakaba hariho hazovamwo abakinyi bazokina Pro Tour izoba muri September.
umuntu aravye muri bano bakinyi bari benshi bazogenda bose cyangwa muko mutoramwo bamwe abeza muri bano beza mufise kugira ngo bazoserukire igihugu cy'ubundi mu nkino zobera hano? Oya, bose bakina neza, nibaza ko ababijejwe bazotora muri aba canke bakine bose, kuko ihiganwa rizobera ngaha mu gihugu si nyuma y'igihugu. Rero ribera ngaha, abakinyi bo ngaha mu Burundi baba bafise amashance yo guparticipa ari benshi. Yego, muraba muri bino biringa muri bano bakinyi mufise ngaha n'ubwego bafise ikomeye kubera ngaha iwacu, murizeza abarundi ko muravye na niveau bafise ko bafise niveau nziza yo gitwara? ndabambajije ikibazo kigoye, ariko byose biva mu myiteguro n'ama-entraînement. Kuri iyi competition iheze bazoguma babandanya ama-entraînement, ko hariho aba-entraîneur babakurikirana zo gushika kuri uwo munsi azoba iyo competition. Bano bakinyi twarumvise ko harimwo umunyamahanga uza gufasha mu myimenyerezo, tumubona ngaha kuri tele ibyo cyangwa ntaratse? Oya, ntarashika ngaha, mugabo azoza vuba. Itete kazoza inyuma y'ino selection y'abakinyi azokorana n'abakinyi bazoba bemerewe kuja muri guserukira igihugu cy'ubundi muri zino za Pro Tour. Azokorana n'abakinyi aba bakuze, eka mbere n'abana bakiri bato. Nuko reka tubifurize gukomeza imyiteguro myiza ndetse mutegura abana bakinyi kugira ngo bazoteretse igihugu cy'u Burundi. Murakoze. Twashimye kubashikana ngaha kugira ngo ndetse n'abalabu y'ibintu biko biragenda. Uravye hepfo nako amazi asa naya amaze kusana yagenda, umuntu akanaraba hariya mu mazi ubona ko nivyo amazi asa nayo karakama. Muravye nako umusenyonga usa n'ukumenga urabombye cyane, nukubera yuko amazi ariho aheruka, ariko urabona ko amazi ateragenda, nukubera ko turi muri sama muci, amazi ateragenda. Urabona ko hari amabuye bazibije ngaha ku mabuye kugira ngo amazi ntaza araduga, bazibiza ku nkombe z'ikiyaga Tanganyika. Iki ni kimwe mu itunga dufise cyo kubyaza mu musaruro. Birumvikana ko n'igikombe kizije kubera hano kubera ko ni umusenyi mwiza cyane, ariko Tanganyika nayo nyene iba irimwo. Turabona match ya Fofo na Biro na Bagis, umuntu musakena muri equipe ya Amical Sportive de Bujumbura, ariko barakina match ko nako ari kumwe n'umumenyereza ariko arabahanura kugira ngo uzogenda neza cyane. Mu gihe tubona kundi ruhande bako bariko barakina, harimwo kuri bench ubona ko ariko baramenyerezwa na president na musushiramo nako ishyamba ry'umupira w'amaboko mu Bururi ariyo Avobu ni Randrada, onyine akinye urukino rwa volleyball ariko yo kumuca nako yo kwisima. Nivyo tukomeye twegera imbere turabe terera nyuma y'iko rakinira ko hari harimwo champion akinira n'abakina muri volleyball yo kwisima, nawe nako ari ariko aragiye kumwe nabana kuri bench, kandi harimwo usanze akine umugwa Muzinga, nabona ko nawe ahari bose uriya nimvukira y'Ibururi, nako ariko akinira abasore bakiri bato. Harimwo beshi, harimwo passer wa Bisoro Volleyball Club, beshi mbonomega nabo muri Bisoro baravugirizwa na Chantraine, ndetse hariya nabona umwana yicaye wagapira ka Orange asanzwe akina muri equipe y'Ibururi, ariyo equipe nayo nyene yatwaye championnat, ni Ami do Volleyball do Bururi, yatwaye championnat Ligue Intérieure. Niyo ngo busharire twasanze hagara ibikorwa nk'umuhinga gizica tuganiraho ibikorwa bigeze, ndetse ni nawe yatangoje urukino rwa volleyball ku mucanga. Tugeze mu gice uyu munsi, tugeze mu gice kigira kane tubuya quart de finale. Mugabo ntitwabikoze kuko twaba tubikora ubwa mbere. Ubu ntuze federation dusavye yuko aba equipe yose 8 y'abahungu ariko arahura ateza guhura yose. Mugari twagize imwe twifite gukuruza ngo ANAS abo mu groupe ANAS ngo bahure, canke groupe B na D bahure, wa mbere abura no wa kabiri. Mu twakiriya bipime bose babona bose nivyo usanga barahuye nko mu mapure, ariko twaje dushima izo equipe 8 kuri 8 zose zije zihura zose. Ico twokwita nzenya ligue zihura zose, ama ndibaza yuko mu nyuma bashobora dufata zine mu bahungu no mu bakobwa
zica zibandanya zigira ama entraînement ya Pro Tour. Rero imyimenyerezo mu minsi iza igiye gutangura. Igiye gutangura kino izino nkino bariko barakina kano kanya. Mbega mumaze kuronka ngene bazorenganizwa bimeze gute? Namwe muraba ndazi ko kenshi mu twitaho mu maje kurabiza inkino bene izi. Turabona nk'imigwi igizwe n'abamukunzi Kisorunere hamwe ariko na Botazira Kibeni Bertrand. Turabona ntuze ba Niyongabo Fisto, tukabona ntuze na Dan, tukabona n'abana kiri bato bashasha witwa Ingambe uwo muri biro muri Bisoro, n'umukinyi yitwa Batazira Fofo, uramubona kinishi bamfu. Turabona ko ngizo ekipe ni ekipe ziko zirakina neza, nizo zoba zifite nk'amahirwe yo kuza muri zo sine za mbere. Mu bakobo turabona ekipe za ba Pamela, ekipe za Diane, turabona ekipe ya Ndega bajya basanzwe bakina nyine murabona ni Bangorore. Oya Ngorore ntagize amahirwe kuza uyu munsi, ariko nawe narimo ariko arakina. Ngorore umunsi ntiyashoboye kuza na Deri, ariko turabona ari bakiri bashasha ariko baragerageza gukina neza, nanyo twibaza ko bashaka kuja muri iyo migwi ine ya mbere. Abakinyi muvuze ni benshi, muvuze ari benshi, sike twitege yuko igiti girimo kizoja mu nkino za nyuma nyezina cyo cyaramaze kumenyekana. Ntiturakimenya neza kumugabo ko twateguye izi nkino mwabonye nk'umwaka weze ko batwimakaza tugashamwe ikipe zitatu z'abahungu na kube z'abakobwa, turashaka twimakaza tugashamwe zine, mugabo izizobora zozo ni zibiri, ekipe zibiri mu ruhande rw'abigeme no mu ruhande rw'abagabo, tubaza ko zibazozemera zikaja mu mahigano. Ibijyanye naho mukinira vyo nibaza ko turabona ko umusenyi wamaze wari umusenyi meze neza kandi hagutse, n'inyubako bategura aho muzokinira ubona ko menga ibikorwa biraremvye, kandi turi mu kwezi kw'indwi, mu kwezi kw'icenda si vuba ashobora kuba byagenze neza navyo nyene. Ariko n'icyo kintu uriko uraraba nk'uwatanguje urukino rwa volley beach wigeze abarundi ku nshuro ya kabiri bakira igikombe c'isi. Ikintu ca mbere mbaje gushimira cyane ntuzenya umupatro wa Eden Garden uyashobora duha ikibanza c'iteka mubona kandi kimeze neza. Mugabe cyo mbona turavye nk'urukino twateguye ikibuga ngena kimeze, uravye ngivyo twagiye kuri Petit Basamu mu mwaka wa 2023, murabona ko ikibanza giteye igomwe cyane gose, murabona ko bariko baragikora ku buryo buhagije, kandi nibaza neza ko ikintu mbona gishemeye cyane. Murabona inyubako ngena zimeze, murabona plage ngena ingana, murabona ko ari ibintu biteye igomwe gusumba vy'umwaka wese. Naza ko akajambo kamwe ku bakunzi b'urukino rwa volley beach bifuza kuzoza kuraba inkino za Pro Tour ku nshuro ya kabiri hano mu Burundi. Abantu b'abarezi ndabahamagaye bazoze ari benshi gusumba aho baza kuri Petit Basamu. Kuri Eden Garden ni ahantu hameze neza cyane gose, ni ruhande ya Club du Lac Tanganyika, murahabona ngako ya hotel ngira benshi barahazi. Nabasaba ko boza nyine bakaza kwiratira ijoro karaba uko ibintu zeye bakinyi bashaza ariko barakina, kandi nkamenyesha yuko n'ibihugu bimaze kwikinisha bitari bike, hariho za Etats-Unis, hariho za Brazil, nabo bazibuza ko bashobora kuza. Hanyuma nkababwira ko ubwo rukino ruzobitari kwitariki 11 ushaka itariki 14 z'ukwezi kw'icenda. Twitega ibindi bihugu bitari byaje ubwa mbere kuri no nshuro ya kabiri. Turavyiteze, hari ibihugu bishobora kuza nivyo, mugabo nuko nk'ubu yene simfise urutonde rw'ibihugu bizoza, ariko nkamwe mesha makuru mu misi tuzoba urutonde rw'ibihugu byose bimaze kwiyandikisha. Eka tubashimire, dukomeze no kubifuriza imiteguro myiza. Mwarashimiye ko mwateguye Pro Tour ya mbere, yakabye na muzoshimirwe kandi cyane byongeye, maze mugire n'amahirwe mu miko murategura baserukira ngaho ikombe nikizove kugataka kana, naza ko bizogenda neza. Ivyo byose tujoshamwe ingufu gusumba mwakweze mwanisho gituma twateye kuvyitegura. Ego nivyo umwanya uri kuragenda, ariko ndavye ngena two turitegura, ndabona ko hazoba karusho gashimishije, kandi murabona ninge natwe iri higanwa ryo gukorana mu ngena twariteguye, twagize nk'icyo twagize umukinyi wese azokwipima. Murabonye ko hari n'abakinyi muri interieur baje b'ibururi bashoboye kuza ngaha, niho tagize bari gutsinda, ariko barashoboye gushobora kwerekana ivyo bashoboye. Nakwerebaza ko n'akantu keza cyane gashobora kuba gatera intege abakinyi bo mu nazo hagati, kumva ko ari bururi bamanutse bakaza bakavuga bati umusengo utari Bujumbura gusa, navyo urukino rushobora igihugu cyose. Ni byiza cyane ko nukuri turashimira association y'Ibururi irongoye n'umu president w'umudamu yashoboye nuzenya Randrada,
yashoboye kuzana abakinyi biwe kandi yazanye abakinyi batari bake mwarabonye mu masanamu na mwebwe nkabwira abandi bo mu zindi ntara nabo nyene ko bagereza akazakina beach volley hama cane cane ibibuga biri ngaha kuri Tanganyika bibe kuri Tanganyika gusa bakabishira mu materi wabo ruguru bafise ukuntu basaba umucanga hama bacangira ibibuga vyo twokwita ibibuga artificiel nta na kimwe kibuze nuko rero arakuze cyane niyo ngabo ubona ko yari karatuganirira ku bigiye ko bitandukanye abiruri nabone baramanutse birumvikana ko n'urukino n'igikombe c'isi kandi kizokigwa no Burundi abarundi bose rero umva ko bahawe akajya kugira ngo bigende neza cyane nuko rero mukomeze kumana natwe kugira ngo turabaha amakuru ingene igikombe ca Pro Tour kuncugira akabizo kiritegurirwa hano gisagara ca Bujumbura kuri Eden Resort Beach nuko murakoze cyane